Buenas tardes, mi nombre es Jaime Gómez, estudiante de la carrera Licenciatura en Enfermería en la Universidad Estatal de Milagro. En este video voy a hablar acerca del examen físico cardiovascular y pulmonar, en donde también veremos los tipos de pulsos arteriales y la frecuencia cardíaca. El examen físico cardiovascular consta de 4 pilares, que son la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. En la inspección vamos a observar el comportamiento de los ruidos a través de la inspiración y la expiración, y vamos a ver si el paciente está sistólico o diastólico. A continuación voy a hablarles sobre los tipos de pulso, empezando de forma descendente. En primer lugar tenemos el pulso temporal, que tiene una proyección en el trago de la oreja entre el temporal y el frontal. Por consiguiente tenemos el pulso occipital. Para hallar el pulso de la arteria occipital tenemos que hacer una palpación en la protuberancia occipital. A continuación tenemos el pulso carotidio, que lo vamos a encontrar a los lados de la tráquea. La mano derecha inspeccionará al lado derecho y la mano izquierda al lado izquierdo. Por consiguiente tenemos el pulso subclavio, que se encuentra detrás de la clavícula en la línea media axilar. Por consiguiente tenemos el pulso axilar, en la cual vamos a alzar el brazo del paciente y nuestra mano izquierda va a entrar en la fosa axilar. Por consiguiente tenemos el pulso braquial o humoral. Para hallar la arteria braquial vamos a con nuestra mano izquierda coger el brazo izquierdo del paciente y con nuestra mano derecha con el pulgar por la parte de abajo y nuestros dos dedos exploradores entrarán en el hueco del codo en la cara interna del bíceps con el antebrazo semiflexionado. Para medir la frecuencia cardíaca lo vamos a hacer en 4 pasos. El primer paso, debemos tener un reloj con segundero a la mano. Por segundo paso vamos a quitar todo tipo de objetos de prendas de la muñeca del paciente, ya sea reloj o pulseras, y vamos a poner el brazo en posición así. Por tercer paso, con nuestro dedo índice y medio vamos a presionar sobre la muñeca, y para poder detectar el pulso vamos a presionar sobre el tendón que se une al pulgar. La frecuencia debe estar de entre 60 a 100 para que sea una frecuencia normal. En la percusión vamos a tratar de escuchar si existe algún tipo de ruido extraño o alguna presencia de líquido a través de unos ligeros golpes. Por último tenemos a la auscultación, en donde vamos a auscultar los focus con la ayuda de nuestro estetoscopio. En primer lugar tenemos el focus aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal entre la línea paraesternal derecha. Por consiguiente tenemos el focus pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Por consiguiente tenemos el focus tricúspide, que se encuentra en el quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Y por último tenemos al focus mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal en la línea media clavicular izquierda. En el examen físico pulmonar consta de 4 pasos, tales como la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. En la inspección vamos a inspeccionar a los pulmones con el objetivo de encontrar signos tales como el derrame pleural o como el edema pulmonar, que pueden ser causados por enfermedades cardíacas como la insuficiencia cardíaca. Por consiguiente tenemos a la palpación, en donde se incluye al frenito táctil, que no es nada más que la vibración de la pared torácica cuando el paciente habla. Y mientras el paciente habla, nosotros vamos a colocar nuestras manos en las bases del pulmón y en los ápices. Por consiguiente tenemos a la percusión, en la cual es la maniobra principal o fundamental para detectar la presencia y nivel de derrame pleural. Consiste en dar unos ligeros golpes con el objetivo de escuchar algún tipo de sonido o líquido. Por último tenemos a la auscultación, en la cual vamos a auscultar las zonas con la ayuda de nuestro estetoscopio.
Tenemos a la zona superior, derecha e izquierda. Tenemos a la zona intermedia, izquierda y derecha. Tenemos a la zona inferior, izquierda, y a la zona inferior, derecha. Y por último tenemos la zona axilar, izquierda, y la zona axilar, derecha. Esto ha sido todo referente al examen físico cardiovascular y pulmonar y a los tipos de pulso y de la frecuencia cardíaca. Gracias.